Bugün Brezilya'nın başkenti Rio'ya geldik. Rio'da önce Kurtarıcı İsa heykelini ziyaret ettik. Burada duruyor. Aşağıda manzara çok güzel. Bu heykel 30 metre boyunda ve 625 ton ağırlığında. Ve Corcovado tepesinin üzerinde kurulmuş. Turistlerin en çok ziyaret ettiği yer burası. Heykeltıraşı bir Fransız mühendisi ise Brezilyalı ve 1922 ile 1931 yılları arasında yapılmış. Ve 2007 yılında da Dünyanın 7 arasına girmiş. Tepe o kadar yüksek ki bulutlar bile yanımızdan geçiyor şu anda. Manzarayı şuradan görebiliriz. Şu istikametteki stadyum Maracanã Stadyumu. İleride böyle açıklık ve düzlük bir yer var. Burası bizim indiğimiz Rio International Havaalanı. Merkeze 30 kilometre. Burası liman. Şu dağın yamacında gördüğünüz yerler onlar gecekondular, favelalar. Manzaraları da gerçekten güzel gözüküyor. Manzaraları en güzel onlar. Şu yakındaki düzlük, orası havaalanı, orası da iç hatlar havaalanı, Santos Dumont. Şimdi buradan itibaren hep şey başlıyor. Plajlar. İşte o şu sağ taraftaki üzerine teleferikle çıkılan yer, üzeri bulutlu şu anda. Kesmeşeker Dağı, Sugarloaf. Kesmeşeker Dağı'ndan sağa doğru devam edince şuradaki yamaçların arasında binalar görünüyor. Burası Copacabana başladığı yer. Sağa doğru devam edince Copacabana plajının şu anda orada limanda mavnalar var. Mavnalardan gece 12'de fişek atışları yapılacak. Bizim otelimizde görünüyor hatta. Evet. Orada sol üstünde mavi bir şey yazan Rio Oteli. Orası da Copacabana'nın bittiği yer. Hemen onun arkasındaki çukurda kale var orada. Kale Copacabana ile İpanema'yı ayırıyor. Onun sağına doğru şu anda dağın arkasından diğer tarafını görüyoruz. Biri taraftaki o sulak yer göl. O bir geniş bir göl. Öte tarafında da İpanema plajının olduğu İpanema bölgesi ve arkasında da Atlas Okyanusu var. Gölle deniz arasındaki alan çok küçük. Evet, o alan küçük, dar bir alan ama çok da lüks bir alan. Orası İpanema bölgesi. Evet. Copacabana plajı ile İpanema plajı ikisi böyle yan yana zaten. İkisi de dünyanın en meşhur plajları. Bugün 31 Ağustos yılbaşı günü. Rio de Janeiro'da yılbaşı çok güzel kutlanıyor. Copacabana plajı insan doluyor. Ve şu gördüğünüz yerlerden havai fişek atılıyor. Yani akşam olunca buradan bir sürü havai fişek atılacak. Ve burası çok ünlü olduğu için bir sürü gemi turist getirmiş buraya. Şu an 3 tane büyük gemi var. Ve birazdan biz de o plaja ineceğiz. Tamamen insanlar arasına ineceğiz ve yılbaşını bu şekilde kutlayacağız. Papai, você acha que a Folia escutou nossa conversa? Eu acho que não. Na verdade, eu espero que não. Claro, eu também acho que não, mas é que se por acaso ela ouviu, eu não gostaria de jeito nenhum. Ve sahil yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Birazdan burası çok kalabalık olacak.
Yılbaşını güzel karşılamaktır. Beyazın anlamı yılbaşını güzel karşılamaktır. Birazdan havai fişek gösterileri falan olacak. Biz de onları izleyeceğiz ve 2019'a bu şekilde gireceğiz. Böcüm de beni çek. Şu an Kesmeşeker Dağı'ndayız. Bu da o kadar dik ki buraya sadece teleferiklerle çıkılabiliyor. Ve biz de bu teleferikleri kullanarak buraya çıktık.
Şu an Kesmeşeker Dağı'ndan iniyoruz. Teleferiğin içindeyiz. Ve Kesmeşeker Dağı uzaktan bu şekilde gözüküyor. İnsanlar bu dağı Kesmeşeker'e benzetmişler. Ve ismini Kesmeşeker Dağı koymuşlar. Isso aí é uma alternativa. Cada vinho a gente faz isso. Então já sei então que ele não vai. Copacabana plajındaki en yüksek bina bizim otelimiz. Ben de o otelin çatı katına çıktım. Copacabana plajını çekmek için. Burası gerçekten çok uzun bir plaj. Manzara çok güzel gözüküyor. Ve çok ünlü bir plaj burası. Kilometrelerce uzanıyor.